A ver, el día de hoy te voy a compartir algo que de seguro te lo has preguntado, y esta pregunta es: ¿a qué se debe el sonido de la tripa? A todos nos ha pasado en alguna ocasión que nos suena la tripa cuando tenemos hambre. De hecho, curiosamente, siempre nos ocurre en momentos más embarazosos, cuando todos lo demás están en silencio. Bueno, pero si no lo sabes, el nombre de estos sonidos se llama borborigmos, y a pesar de que los consideramos embarazosos o vergonzosos, lo cierto es que se trata de un signo de buena salud, ya que demuestra que el estómago y los intestinos funcionan correctamente. Este es un dato bastante interesante. Los borborigmos son debido a que las contracciones de las paredes del estómago y del intestino, que sirven para ayudar a empujar los alimentos a través de su camino por el aparato digestivo. Si solo se oyen cuando tenemos hambre, es debido a que el estómago vacío actúa de caja de resonancia, aumentando el volumen del sonido. Así que bueno, si de pronto estás por ahí en algún lugar y acabas de comer y te suenan las tripillas, la tripa, el estómago, ya lo sabes, es un síntoma de que tu estómago está realizando las funciones de movimiento dentro de tu estómago. Entonces no te preocupes, puede ser algo embarazoso, pero es algo completamente normal. Y como sé que te encantó este video, suscríbete ahora mismo y dale click a la campanita para que te llegue el aviso de nuevos videos en este canal.